Dumakkel met, iti panagayat tayo ken kuana, ken iti pada tayo nga tao. Isu nga pagbiagan tayo man ni Kristo, kabsat iti panagbiag tayo. Pinatalgadan ni Apo Jesus dayta, idi suna ket naibartay, ket nailansay di cross. Ti Diyos iso tinang yun una, nga mangsapol dagiti napukaw. Imbag nga aldaw apa na ginanayo ayaten agagayem ken kakabsat. Agyaman tayo manan iti gundaway ngayon pa'y na Apo Diyos kada tayo. Tapno iti kasta, kripaswan tayo iti eskwela sa Batina. Nga daytoy ket iso iti mangted iti taraon yun tayo. Tapno iti kasta, mananam tayo anasayaat iti kinapudno nga adda iti nasantuan na kasuratan. Ken tapno iti kasta, rumangay tayo, mapakired tayo, iti pamati kini Apo Diyos. Sa di naman na ito nakabsat, iti ayan nyo, agbibuya kayo man iti Facebook, iti pag-unag ti pagtangan nyo, daka iti unag ti iglesia, kit iabrasa mi, iti parabor, kin ayat ni Apo Diyos, isag tunggal maysa kada kayo. Nga iti panagadal tayo, iti eskwela sa Batina, kit adda nga mayasidag tayo, nga nananay, kini Apo Jesus. Pastor Benji, na imbagnal da mo? Pastor, kumablawak met kada kayo ayate na papagayam kingagayem. Sa dinuman iti ayan nyo kakabsat, kit ni Apo Diyos kadi iti mang bendisyon manen iti dayto yung intay panagadal, tapno ti kasta, dagito nga prinsipyo nga intay aunin, manipod iti dayto nga adal tayo, kit maimaldit da kadia iti puspuso tayo, tapno pagbiagan tayo dabayat iti panagururay tayo iti may kadwa panagparang ni Apo tayo nga Kristo. Pastor Benji, iti Paulo na tadalan tayo, anya nagdakkel a nasyon. Anya iti bilag na kadida ito. Iti may naig iti eleksyon tayo, no may papan iti nasyon iti Israel. Ken, anya mat iti madaw tayo da ito yung eleksyon, nga mangtudmat kada tayo, iti panagdakkel tayo nga kasmaysa amang saksi, iti ayat ni Apo Diyos. Katsakbay tayo ngagtuloy, ay ito nakabsata, kidawan tayo ni Pastor Benji, ngay dalan na tayo, iti kararag. Kararag tayo ay atin na papagayam. Amami a Diyos, itan dito oras ngayon ka madalen, da ito'y adal mi iti eskwela sa Batina. Ala palubusam Apo nga ti Espiritu Santo, isu kadi ti makitakatot takunaynay kada kami, tapno ti kastaw Apo, dagito'y nga adal, ngayon kambin sa binsayin, ket maamuan mi dagiti adu a prinsipyo ti kinapudno, tapno ti kastaw Apo, mapagbiagan mi da, bayat ng kam agururay iti panagsubli ni Apo Meso Kristo. Ala bendisyonan na kami met kini Pastor Marvin, iti panangidaulo mi iti dayto yung leksyon Apo, ipaay mo kadi, iti nainlangitan na sirib, tapno ti kasta, may buray mi, o Apo, dagito nga sasaom kadagiti kakabsat. Ala patalgidam dagiti pamati da kadi Apo, dagito nga ayat na nagagayem ken kakabsat, adumdumngeg ken agbuybuya iti dayto ya programa. Dawaten nga ro dayto ipakaasi tinagan ni Apo Jesus. Amen. Amen. Diyaman tayo, Pastor Benji. Iti dayto yung kakabsat nga rabi, kit isumot iti panangrugi. Itayatan tayo iti presidente, iti General Conference, iti panagsarita na ito nakabsat. Ta iti napalabas nga rabi, so ti maudi nga panagsao ni Pastor Villanueva. Ken, into no bigat. Marami dahil na nakabsat iti simultaneous mass baptism. Sabay ka dito, dagiti tinartaripato tayo, tinartarakun tayo, makarkararwa iti nakabsat, ket pasingkedan tayo iti desisyon da, tapno iti kasta, may sada kadagiti umawat iti nasagrado bautisar. So iti dayto yung panahon, Pastor Benji, anya nga nagdakkel a nasyon. Anya kadi iti pakaipunganan na iti adal tayo, Pastor Benji, pakasarakan na. Iti pakapunganan iti adal tayo ayaten nga gagayem ken kakabsat. Ket naadaw iti
Kapitulo 4 iti Deuteronomio iti bersikulo 8 kastoy man ti kunana kakabsat. Kit anya adakkel a nasyon ti adaan kadagiti alalagaden kinlinlinteg at ti kinalinteg da kas iti amin kadagitoy alinteg nga inkabil ko iti sanguyo itoy nga aldaw. Pastor Binye, anya iti kay bugasan na daytoy nga teksto. Nga iso iti pakaipunganan daytoy nga adal tayo. Ibagbaga na dito kakabsat maipanggap dayjay linteg ni Apo Dios Aha. nga inted na iti dakkel a nasyon. Asino dayta nga dakkel a nasyon? Daytanto ti intay kitain kinadalan iti sumarsaruno nga panagadal tayo kin itatamot laeng intay ibuksilan ngem ti bagana dito ket maipanggap anya dayta adakkel a nasyon nga adan kadagiti alagaden kinlinlinteg. Ken asino kakabsat tinangited kadagiti nga alagyaden kinlinlinteg kakabsat. Ya? So ti intay to ibuksilan madamdama itintay panangsukay iti daytoy nga leksyon tayo pastor. So ano kitkitaan tayo, Pastor Binjay, iti nasyon nga Israel, kat daytoy kat awan iti pagtaanganda. May sada nga tagabo Okay. iti nasyon iti Ehipto. Kung saan lang nga daytoy, isuda kat maysa nga agdaldalyasat iti litang nga dagitoy kat awan iti pagtanganda. Daytoy iti ladawan na iti nakabsat iti nasyon iti Israel. Ken anya pay, anya ti panagbalinda nga dakkel nga nasyon daytoy yan tangay awan iti bukod da nga pagilasinan. Wow, pastor. Ken daytoy eleksyon daytoy nakabsat no man pay kastoy iti naggapon iti nasyon iti Israel, Pastor Binji, iti likod na dayta nga mangiduron kadakwada. Wenno puwersa tapno nagbalinda nga dakkel nga nasyon awan sa bali iti nakabsat no ni Apo Dios. Kaya nang sawa na iti nakabsat dati pa nagdakkel da nga kasmay sa nga nasyon iti likodan iti bilag na dayta, Pastor Binjay, ket ni Apo Dios. Isu nga dayti nga adal tayo ket may papan iti Dios. Daytoy nga nasyon nga nagbalin nga dakkel ladawan daytoy ay nakabsat no kasano nga ni Apo Dios ket tinaripato na ida. Idatan. Apay iti saludsod nga saludsodan ta, Pastor Binjay, apay nga dakkel nga nasyon daytoy. Anya iti makagapo. Alright. Kas kunana pastor itay di na inbagam nga tirason ket ni Apo Dios ti mangiduron daytoy. Wan. Kaya't nga rason nga sawen kakabsat nga saan to nga pulos nga agbalin adakkel a nasyon ti ili ti Israel no awan ni Apo Dios. Nadya ti kung kunana kakabsat. Itatak kunana apay nga nagbalinda adakkel a nasyon. Dahito man ti makagapo iti umunakit kunana gapo ta pinili ida ti Dios iti na isang sangayan a rason. So may sa dadya Pastor Binjay niya. So ano kitaan ta iti Deuteronomio 4 versikulo 1, dayti man ti kunana. Ket ita o Israel, imdingam dagiti alalagaden, ken linlinteg nga isursurok ken ka. Tapno aramidem ida, tapno agbiag ka, ket makastrek ka, ket mang tagikwa ti daga ni Jehova a Dios, dagiti ammayo inted na kada kayo. No pansinan nyo dito iti nakabsat. Tada iti kula ni Pastor Binjay tatay, nga iti nasyon ng Israel, dito iti naisang sangayan. Nga pinili ni Apo Diyos. Correct. Anya iti rason na iti nakabsat. Tano kitaan tayo, na ited kadakwada Pastor Binjay iti linteg. Linteg. Kansan laan nga dayjay. No di kadi, naitud pa'y kadakwada, dagiti alalagaden. Ken tagikuan da,
iti daga nga naikari kadakwada. Okay, pastor. So nga no, kitaan tayo dito yung arod, adal tayo, ay tayo nakabsat. Dayto nga pan nakapilit Israel. Kat may sa gundaway. Ay, wen pastor. Gusto na ha. Han? So kita nyo ay tayo nakabsat. Kat dayto nga gundaway, nga panang pilit da, saan nga po taaduda? Tuda. Why? No di ka di, basit dayto nga umili, ngam dayto nga basit nga ili, basit nga nasyon. Agbalin daytoy dakkel gapo kini Apo Jesus. Anya iti may kadwa, Pastor Binjay. Kuna na ngamin kat tapno dayawin da, agdaydayaw da, kin pagserbyan da ti Diyos, anang aramid iti daytoy alubong. Wan. Kahit na nga sa wing, agbalin nga may sa adakkel a nasyon, gayam ti Israel, gaputa, daydayawon da ti Diyos, pagserserbyan da ti Diyos, kin bigbigyan da nga ti Diyos, iso tinamarswa, iti daytoy dakkel alubong. Dayjay tinaysal sa lumina kadakwada. Ta itaglawlaw da nga nasyon, handa nga bigbigan nga adday ti Diyos nga si bibiyag Pastor Binjay. Ngam, day ti nasyon iti Israel, dayto ikat na isal sa lumina, tabigbigan da nga adda iti Diyos anamarswa. Okay, pastor. So nga, aydan nga kakabsat, dahil mati may sa gundaway kada tayo. Agbalin nga may sa nga dakkel nga saksi tayo, nabigbigan tayo, nga adda iti Diyos, nga namarswa kada tayo. Saan nga sa dino iti naggapuan tayo. Okay. Nga. Anya pa yan ito nakabsat. At bigbigan da nga dati Diyos ka namarswa, kan saan da lang nga bigbigan. Dayawon da pa'y, kan pagserbiyan da, dayta nga Diyos anamarswa. Nulaw na pastor. Anya na ito nakabsat. Iso nga, dayto iti may sa gundaway kada tayo. Iti panang pili ni Apo Diyos kada tayo, rubeng tayo mat nga road, nga itud dayta nga dayaw kinkwana, ken naimpusuan nga panag serbi Pastor Binjay. Okay. May samang pa nga makitak pastor gamin dito pa nagdayaw. Dagito nga tattao. Dagito Israelitas. Bigbigan da nga ada iti nga makita a Dios. Ngam dagiti kabangibang nga ilili. Iti kayat da nga makita. Ket dayjay nga touchable kuna tayo maagganan nga Dios, makitkita iti matatayo. Isu nga kunada dagiti kabangibang nga ili inuulbod dayta nga pamati nga Israelita adaya kasta kunada. Isu nga ibagbagan na ket nagimbag dayto outline tayo ibagana nga dayawon dati Dios, pagserbyan dati Dios anang aramid iti daytoy alubong. Ibagbaganan iti Genesis daytoy paso. Makita tayo sa jay. Ken sumarno pa dito iti nakabsat, saan lang nga dayjay? Naited kadakwada, iti lintag. Naisalasalumina dahil ni Pastor Binjay, nang nangroran, di adada di silay. Insurat nga mismo ni Apo Diyos, iti ramay na. Dahil nga lintag. Isu nga, kunana, ibinasak tati Pastor, indingam dagiti linlintag. Ta iti pakistoryaan, iti sangalubungan, sa basabali nga nasyon. Dito ilang Pastor Binjay, nasyon iti Israel, nga naited dahi tangalintag. Anyan nga nagsalkapsat, adda iti interaction. Wenno pan nakipaset iti Diyos, iti welfare, dagiti Israelitas. Ket daytoy nga pan naki-interact ni Apo Diyos kadakwada, panagnagan na daytoy, babaan dayjay tulag nga lintag, ngayon patalged na kadakwada. Tanusaan da ko mga sumyasi dahi tangalintag, Pastor Binjay, ad-adda pa'y nga narangay dahito yung nasyon iti Israel. Correct, Pastor. Kuna na pa'y, kit iyan ninaw na dahi tangalintag, kakabsat kit iyan ninaw na, dahi kababalin ti Diyos. Kaya't na nga sawin, dahito nga lintag nga inted ni Apo Diyos kadagiti Israelitas, saan a pagimbagan ti Diyos? Pagimbagan a mismo dagitoy nga Israelitas. Ken kadagiti tattao nga mangtungpal iti daytoy alinteg. Adda ti Dios laglagipon tayo kakabsat nga adda ti Dios nga nangited kadagiti nga alinteg. Tapno ti kastaket kuna ni pastor rumang ay tayo iti kabibiyag tayo iti panagpamati tayo kenkwana. Ket iti kuna na pay
Pastor, Mhm. iti sumaruno kuna naket yan ninaw na ngay dayjay pakalasinan kadagiti kuna tayo nga lubong kadagiti kinapadi Mhm. papadi ken dagiti ar-ari wenno prinsipe. Kasi may daya niya, dayay pad nakapili da, nga kasmay sa nga dakkel nga nasyon, Nasyon. ken na isang sangayan, ken isuda pa daytoy, panagnakan na pay, nga isuda iti pagarian, dagiti papadi, ken, anya pay, Prinsipe. per prinsipe, ayan na ito nakabsat. Dayjay iti panaka awis da, dayjay ti identity da, wenno pan nakabigbig kadakwada, pagarian dagiti papadi, ken per prinsipe, anyan nga pribilehyo nga naitid Pastor Benji, kadagitoy nga nasyon nga Israel. So nga, nung makita tayo ditoy, kunana, anya ang nagdakkel a nasyon. Nasyon. So nung kikitaan tayo dito ito nakabsat, may sama dito Pastor Benji nga, no niya po Diyos itatanga panahon tayo. Kit awaten tayo isuna nga kas, mangisalakan tayo. Uwen pasaw. Kit makipagnatay kinkwana, datay tumuten iti pagarian akas papadi ken per prinsipe. Uwen. Iso nga, ayten nga gagayem ken kakabsat. Dagiti kabsat nga handa pa nga nakapagdesisyon. Iti panangawat kiniya po Diyos. Tatta nga panawon, iti panangawat tayo kinkwana. Saan nga ito bigat? Saan nga ito maminsan nga aldaw? Dikit di, no kayat tayo maipaset, dayta apagarian iti papadi ken per prinsipe, panawon itatta, iti panangawat tayo, kini Apo Diyos, akas mangisalakan tayo. Naunay, Benji. Pastor. Nagimbag kit din, data, Pastor. Mm. Nga awis kada tayo, nga makipaset tayo, makipagili tayo ti dayta adakkel a nasyon. Kit na tayo kakabsat, awawisen na tayo, ni Apo Diyos tapno ti kasta, padasan tayo, mairaman iti dayta lubong, iti kinapadi ken prinsipe, Pastor. Kadaytang pastor, malaksid dayjay. Kadayto yung dakkel da nga nasyon. Ngam iti dakes na, adda dayjay banag, nga inaramid da, asimya sida, Wine. nga ti panagbalinda nga dakkel a nasyon. Dito man, anya ti kunana iti versikulo 3 ken 4 iti Deuteronomio. Basag, Pastor. Sige. Tikuna na dito'y kakabsat kit ni. Dagiti matayo, nakita dati naramid ni Hiubo gapu kini Baal Peor. Taamin dagiti tattawa simurot kini Baal Peor, ni Hiuba Diyos mo, dinadail na ida ititingam. Ngem da kayo, akim manunong kini Hiuba Diyos yo, si bibiyag kayo, tunggal may sa kada kayo, ita nga aldaw. Na, iti threat. Winno, onyo ti Ilocano na ti threat. Dijay, medyo makakantay pa iti Ilocano. Dati ay nakapsagad, dati iso iti mang dadail kadakwada. Pigad. Yeah. Pagpaggadanda, no sanda nga sumurot Pastor Benji kini Apo Diyos. May sa ditoy, no makita yung DJ ay na nakapsat, at dajay ni Baal Peor. Kaya di pa naman ti Israel ay na nakapsat, ado dagiti Baal, dapat ti Baal Sibub, Lord of the Flies, di ka nang asawa na dyan. Baal Peor. Now, ay na nakapsat, daytoy, anya iti ipagpangita na, daduma kadakwada, Pastor Benji, si Miyasida iti dalan iti kinapudno. Pimanaw da iti saklang niya po Diyos. Iso nga iti Baal Peor ay na nakapsat, isimbuluan na daytoy iti na espirituan apan nakikanunong iti maysa nga balang context. Ken, Pastor Benji daytoy pay, ket iti umunang addang na dayta, inot-inot nga dayjay konsensyam ket tumangken. Ket into no timangken daytan, hanmon nga surutonen, dayjay linteg ni Apo Diyosan. So nga daytoy iti kay papanan na iti Baal Peor, Pastor Benji. Ket
kunana ditoy, tayo binasa tayo, Pastor. Dagiti simurot kini Baal Peor, amin dakit dinadaal ti Diyos. Ngam dagiti kimanunong kini Apo Diyos, ti kunana ditoy, aging gaita, si bibiyag kayo pa lang. Right. Gayam kakabsat. Adaman di jay theological implication na nga dagiti amin asumurot kini Apo Dios kakabsat mataginayon da. Dayta ti bagbagana kakabsat. Isu nga dagiti amin mat nga sumiyasi iti kinapudno wenno dagiti alagaden dagiti bilbilin linlintag ti Dios kayat na nga sawen kuna namit madadael da kakabsat. Isu nga, ibagana kada tayo nga, hantay kumaanga, surutit mo, dajay, nabalangkantisan, nga sursuro. Anya, dagita nabalangkantisan, sursuro ko na tayo. Dagiti sursuro kakabsat, nga saan amayataday, iti pagayatan ni Apo Diyos. Isu da ito, di kung kuna tayo nga, ibagbagana ti outline tayo, spiritual harlotly, kuna na kakabsat. Isu nga, hantay makikang kanunong kadagita, no dikit, adda kuma kada tayo, ako manunong tayo kuma, kitdi kini Apo a Diyos tayo, tapno ti kastakit agbyag tayo kakabsat. Dejay man ti ibagana, ana italmed na, dahil ito'y nga leksyon tayo maipanggap kadagito ya bambanag. Tano, surutan tayo, dagito'y nga pagalagadan ti Diyos, adda nga umimbag tayo kakabsat. Dejay ti ibagana kada tayo. Kun may sapay da jay, Pastor Benji, malagsid kini Baal Peor, iti pag tungpalan na dayta, dadi kong kunada nga Balaam syndrome. Anya dati Balaam syndrome. Dayto yata nakabsat ko ito, isun dayjay panagtalikod iti pamati. Pamati, Pastor. Kaya nung nagtalikod iti pamati ito nakabsat, lumamiis dayjay nasudi nga relasyon kini Apo Diyos. Kat saanin kasamanlangan saan mon nga ragragsaken iti makiaddakin ni Kristo. Anya na ito nakabsat. Daytoy iti nagbanaganda. Tanong kita iti naglabas, iti numero 25, Pastor Benji, dito iti nga makita, no apay nga nayalati pailaeng ni Baal Peor, dito'y ayan iti Deuteronomio. Ta, dayjay nasa duda. Winno saan ka nayan anong. Nayan anong. Winno na amlingan. Naglabasan nga kapadasan da na ito nakabsat. Ngam bit da pailaeng dayjay amling kadakwada. Giti na ito nakabsat na duma. At dapat lang iti kasjay. Nabayag tayo nga namatin, nabayag tayo nga Adventistan, amo tayo ti kinapudno, ngam, dahil amling tayo tinaglabas. May subsubli. May subli, ingana, dahil ito nga amling nga ito nga kapsat, kit iso tagturay ka na tayo, iti pagtungpalan na dahil ta, ingana lumamiis tayo, iti pamati. Iso nga, aytan nga gayam ken kapsat. Apaman nga namuan tayo dahil iti kinapudno, putputan tayo dahil kinapudno. Awanan dahil bari-bari iti naglabas. Awanan dahil iti nagkapsat. Tapay, dahil iti kapadasan dagiti Israel. Dahil iti kapadasan da, dagdaldalyasat da, binitbit da pailaeng. Dahil iti nangted kadakwada nga naitib kulda ti pamati. Isong kita di jay versikulo 4 tatay di jay Pastor Benji, kuna na, ngam da kayo, akim manonong keniyoba a Diyosyo. Kita nyo, at tinarabid na ito yung kontras. Diyan muna, ni Baal Peor, iti may kadwa, iti Diyos si bibiyag. Awan sa balal ni Yoba. Daytoy napan kini Baal Peor na ikisap. Daytoy mo adnapan na itin kapsat kiniya po Diyos. Anya ti kunan na jay? Nagbiag da. Tunggal may sakat kunan na jay. Ngamda kayo akim manunong kiniyo ba Diyos yo si bibiyag kayo. Anya na itin na kapsat. No,
kumanunong tayo, iti Diyos, ingana itata. Mhm. Iti pagtungpalan tayo mula ang Pastor Benji kat biyangag na nayon. Correct. Kasi wala kayo sa iso nga, kada kayo nga umawat, kiniapo Diyos sa ito nakapsat. Tinalikodan yun ni Baal Peor. Mhm. Nagdalyasat kayo nga napankan, apo Diyos sa ito nakapsat. Kat gapot at pinili yo, kat iti Diyos, Mm. kuna na di jay versikulo 4, si bibiyag kayo. Naunay pa so. Kaya, ngam no, hankay nga manaw, ijay na kay remreman yung nga Baal Peor, Mm. may kisap. Okay na. Kanyan nga nagmadati leksyon tayo, Pastor Binjay. Iso nga, nuapay, nga dayti gamin, iti nang lapod kadakwada, iti pa nagbalinda nga may nga dakkel nga nasyon. Nasyon. Handa nga pinaglikodan, handa nga pinagtalawan, dayjay, kamaling nga sursuro, nga nasa duda iti naglabas. Ti pakasdawak, Pastor. Kadag ito nga Israelita. Makitkita dan di panangidhalan ni Apo Diyos. Makita da di bantay nga aggilgil ayab, ag gurguruod, ag kimkimat. Apay nga tapay laing anaala da pay laing anagdaydayaw kadag ito abambana. Ngarod, nung nga tada tayo met iti adang ijay nga kasasaad da idi. Kit makita tayo ang makasarsarita tayo ti Diyos nga agtimtimek a mismo kada tayo. Anya nga tamet iti reaksyon tayo kakabsa. Kas di ka di nga natangken dagiti tiltil tayo. Kas na ti kapadasan dagito nga Israelitas. Ngem kakabsa. Dayta nga kapadasan kakabsa. Na ipablagip kadakwada nga ti Diyos saan na abaybayan ida. Well, itatangor din, Pastor. Kasano iti panagbalin, amay sa nga dakkel nga nasyon. Nasyon. Dahiti good, masarakan iti Deuteronomio 4:5 ken 6. Basaman, Pastor. Kuna na nakikit. Denggan yu kakabsat Adtoy kuna na. Siyak insurok kada kayo dagiti alalagaden kinlilinteg, kas ni Hiuba a Diyos ko imbilin na kanyak. Tapno aramiden yu kuma, iti kasta iti tenga ti daga, serkanyo at tagikuin. Salimitmitan yu nga rod, ken sungputin yu ida, tada ito'y iso ti siribyo ken saririt yu, iti matang dagitil ili, amakangeg kadagiti alalagaden, ket kunada pudno unay, ada ito'y dakkel a nasyon, masirib, kin man nakagawat nga ili. Anya na ito nagabsat. Anya ti kunana ditoy? No dagiti linteg, ket suroten tayo, ken anya bay. Dagiti linteg nang inbilin na katungpalen tayo, anya kakabsat iti mapasamak kada tayo. Nga daytoy kunana, mangted iti kinasirib kada tayo, ken man nakaawat. Daytoy Pastor Benji, no apay nga dakkel nga ni nasyon, dagitoy Israelitas. Gapoda di panang tungpal da tilinteg, niya po Diyos nga naimpusuan, daytoy ket inikan ida iti sirib ni ti Diyos, ken puso apan nakaawat. Anyan nga nagsayat, ay ito nagabsat. Daytoy gayam iti panggep na dayjilinteg, ken daytoy mot iti kababalin, no kasatno ngagbalin nga maysa nga nasyon, Pastor nga Benji. Iso nga, daytoy nagpintas agad, daytoy maudi nga pa sa na di versikulo 6, kunana, pudno unay, adaytoy dakkel a nasyon, masirib, ken man nakaawat nga ili. Anya na ito nakabsat. Daytoy iti inted na nga gundaway kada tayo. No kayat tayo nga maddaan iti kinasirib, ken pan nakaawat, wenno man nakaawat nga puso, dayjay panang tungpal tayo, dayjay bilin na, daytoy iti may paganatgat. Kaya may Pastor Vindy, iti makita di jay. Ket kunana pay, ket maadaan kayon to at inaimbag nga pamaneknek. Kunana ket, dagiday to, ipadamag tayo, ket agbalindan to asibibiyag,
abitla. Mhm. Wenno si bibiyag apam maniknik tayo kakabsat. Anya kayat na nga sawen. Tada ito'y kuna na nabasa tayo italitay, kat kuna, kat pudno, kat kunada. Mhm. Asinon to timang kuna kakabsat. Dagitinto kabangibang nga ilili. Ibagadan to, ay pudno nga dahito kat dakkel a nasyon, gaputa inikanda ida, no kuniktar tayo ija imbagam tatay pastor, nga adanda ti pan nakaawat, kin pan naka sirib, kuna tayo, kat maadaan tumati na imbag, nga testimonyo wenno pamaniknek nga kunan tumet dagiti tattao ayo daytoy nga nasyon na sirib da tinungpal da dagiti bilbilin ti Dios ket isuda man nakagawat da nga ili anya kayat na nga sawen adu dagiti naaramid kadakwada datdatlag ket pudno launay ati Dios da idaldalan na. So kung makita di dyan nga rin doon, Pastor Bindia niya, nagbalindan nga naimbag nga saksi. Correct. Tapay, ito nga kapsat, dajay panagbiag da, amayataday dajay lintag. Iteg. Nga iso iti makita dagiti tao, addan iti panakasagid dagiti bibiyag dagiti tattao. Ket into no masagidan dagiti bibiyag ti tao, daytan iti panagsaksin, Pastor Binji, maysan awagas iti panagbiag. Right. Yan na ito nga kakabsat. Apaman nga magnatayo, iti pagayatan niya po Diyos. Iti panagsaksi tayo, kit maysan nga paset iti panagbiag tayon. No, dati man iti care group, Pastor Pinjay, at dati iti AWR, when your radio ministry, anyaman nga sangay dayta. No nagbalinan nga paset iti panagbiag tayo, iti panagsaksi. Right. Dakkel iti maited na nga mangawis kadagiti karkararwa kadagiti kabangibang. So nga iti nasyon nga Israel iti nagabsat. Pinili na po Diyos nga ipasdek na ko mga saksyan na dagiti kabangibang na. Ngayon iti napasamak lang nga iti nagabsat. Imbis nga isuda ti mga influensya, isuda mo iti na-influensya. So nga ito nagabsat. Daytoy kad may isang leksyon kada tayo. Nga datayo kadi iti manginfluensya kadagiti sabsabali. Dayjay kinapudno nga putputan tayo. Ipaboriraw tayo. Tapno iti kasta makita da iti dalan iti panakay salakan. Katan Pastor Binjay, pagrugyan tayo nga rod. Tapno balin tayo nga maysa nga dakkel a nasyon. Ket no intay kitain kakabsat. Makita tayo iti panangayab ni Apo Dios kini Abraham nga masapul ang naayaban ni Abraham tapno ti kasta ket maysa nga agbalin nga tao ti Dios nga na espiritualan. Datayo met kakabsat ket na espiritualan tayo kumamit nga kapututan ni Abraham kakabsat. Isu ti bagana kakabsat. Tapno ti kasta ket agbalin tayo aparabor iti sabsabali. Anya ti kunana, idi awayaban ni Apo Dios ni Abraham, kunana kay agbalin kanto dakkel a nasyon. Agbalin kanto a parabor kadagiti tattao nga makapulapul mo kunana pastor. Ket itatta, gaputa inayaban na tayo ni Apo Dios. Akas agbalin tayo makitiptipon tayo iti dayta dakkel a nasyon. Masapul iti na espiritualan abiyag kakabsa. Dayta kuma iti makita kada tayo. Takas kunana iti Genesis 12:2-3 ibagbaga na ijay kakabsat. No in kay kitain dayto iti tiempo nga ni Apo Dios ket binayaban na ni Abraham akas may sa tao kunana jay tao ti pamati. Nya ti kayat na nga sawen kunana no in kay kitain ket kastoy ti kunana ket aramidin kanto adakkel apagarian ket bendisyonan kanto ken padakkelan kanto tinagan mo si kanto ti maysa bendisyon ket bendisyonan nakto dagiti mamendisyon ken ka ket ti mangilunod ken ka ilunod konto ket dito danto ken ka amin dagiti kapututan ti daga naging bagan pastor. So ano kitaan tayo dito ito na kabsat. Dayjay kari nga naitad kin Abraham. Daytoy ko mga nasyon nga Israel isuda iti pakaitungpalan na.
ngagbalinda nga bendisyon. Mm. Ayun nga, kagayamay kakabsat, tayo nga spiritual Israel ita. Tayo man kumait agbalin nga bendisyon kadagiti sa bali. Ken, may sapay, ay dito kadatay kumakabsat iti pagaruyutan na. Dayjay bloodline iti mangisalakan. Apa ito nakabsat? Daytoy kat mapasamak iti panagbalin tayo nga misyonaryo. Uway. So nga, nagmayad kayo may na nakabsat niya, nga agaruyot, hindi sa nga agaruyot. Yeah. Flow. Agaruyot dayjay bloodline iti panakaisalakan. No agpaaramat tayo. Uway, pastor. Agbalin tayo nga misyonaryo. Han nga datay ti masalakan, nga magpaaramat tayo, nga kalasugan, Iti. dayta nga panagaruyot, iti panangisalakan, niya po Diyos, babaan iti panagbalin tayo, anapudno asaksi. Pastor Binji, anya iti mauding nga balikas nga bagam nga ibati, kadagiti kakabsat. Ti panagtungpal kakabsat iti linteg niya po Diyos. Kit maadaan tayo iti kinasirib, kinpan nakaawat kakabsat. Kit into no dayta pan nakaawat kakabsat kin kinasirib kit maadda kada tayo, agbiag tayo meten iti pamati as ipupudno. Nga agbibiyag iti dayta linteg ni Apo Diyos, nga isumot latay tatikunan na kinalinteg ni Kristo kakabsat. Kahit nangarod nga sawen, no datayo kakabsat kin gagayem, kit madda tilinteg ni Apo Diyos, kadagiti puso tayo, kat madaan tayo, iti kina sirib kin pan nakaawat. Kaya't na nga sawen, agtuloy tayo kadina kakabsat. Kit agtuloy tayo, nga iti pamati tayo, kit babaen iti pammatalged ni Apo Diyos. Babaen iti dayta metlaeng nga kinas sagrado dayta linteg wenno dayta metlaeng kuna tayo isu ti kababalin ni Kristo. Isu meten maian ninaw iti panagbiag tayo, ket madan tayo iti karbengan a makipagili iti dayta dakkel a pagarian wenno dakkel a nasyon ni Apo Diyos. Igyaman kami ito nakabsat iti kaddayo, ket babaan iti panagbalin tayo nga dakkel nga nasyon, daytimot iti panagbalin nga nabileg a panagsaksi. Ta, iti likod na dayta iti nakabsat, iso dayjay panangipangulo iti Espiritu Santo kada tayo. Agkararag tayo. Bendito nga Diyos, igyaman kami, iti adal nga naited kada kami. Nga iti panagbalin nga dakkel nga nasyon, iso dayjay panakiadda iti Diyos kada kami. Ken panagbalin anapudno asaksi kadagiti sabsabali. Apo mi nga Dios, daytoy kadi kinapudno, ket saan mi nga leplepan, no di kadi isaknap kadagiti sa tao, tapno mamuan da iti dalan iti pannakaisalakan. Iti daytoy nga gundaway, adda na po dagiti nagdesisyon ang mangawat ken ka, nga kas personal ang mangisalakan da. Patalgedem man na po dahil nga desisyon da. Pabilegem, paluumem, tapno iti kasta, awaten da ka, nga mangisalakan da ket ni ka numan saan da nga sumihas iti pamati. Agyaman kami, iti panangdengeg mo iti kararagmi, iti nagan na po may Jesus. Amen. Agyaman kami, iti nakabsat, iti kaddayo, agkikita tayo tumanan, into no umay nga lawas, ket iti pamindisyon ni Apo Diyos, iso iti sagrapin nyo, na imbag, ngaldaw yu amin na ito nga kakabsat. Dumakkel met, iti panagayat tayo ken kuana, ken iti pada tayo nga tao. Isu nga pagbiagan tayo man ni Kristo, kabsat iti panagbiag tayo. Pinatalgedan ni Apo Jesus dayta, idi suna ket naibartay, ket nailansay di cross. Ti Diyos iso tinang yun una, nga mangsapol dagiti napukaw.